Ada apa sih, Yang? Kamu ngurin aku mai? Kayaknya penting aja. Sing, Yang, aku udah metakon, Yang, masalah hubungan kita nih, Yang. Kok akhir-akhir ini kamu jarang menghubungin aku loh? Kamu sibuk engken sih, Yang? Aku nak sibuk sekolah loh, Yang. Jarang ngisi HP. Kamu nih engken sih? Ah, palingan kamu chat-chatan jak mantan kamu, oh. Makanya kamu sing sempet ngabarin aku loh. Nak jujur, Yang. Jadi, mula mantan aku ngechat aku, tapi cuma nakonin kabar jen, sing lebih. Kamu takon, emang kamu nu sayang jak mantan kamu, oh? Oh, aku nak nu sayang, tapi cuma sebagai timpal gen. Yen kamu sing percaya, nah, terserah gen, bah. Aku ke mulih.